Үүмү күн үтүөнү үксэттин, саҕаламмыт күн санааҕытын сааһылаатын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Ото бүгүҥҥү биэриибит буларын курдук аһаҕас халлаан анныгар Дьокуускай ааннара болуоссаттан быһа эпииргэ тахсар эһигини кытта ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн атырдьах ыйын 13 күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Өссө биир ураты хатыламмат үтүө күнүммүтүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн аан дойду үрдүнэн Хаҥастай дьон күннэрэ. Статистика көрдөрөрүнэн сир үрдүгэр олорор дьон ахсааныттан 10 бараһыана Хаҥастай эбит. Онтон уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн, Хаҥастай киһи күүстээх майгылаах, айар-тутар дьоҕурдаах буолар. Онтон биллэр-көстөр дьоннору ааттаатахха Марк Твен, Леонардо да Винчи, Микеланджело Бетховен, Мерлин Монро, Роберт Де Ниро онтон даҕаны атыттары ааттыахха сөп. Онтон история чахчыларыттан билиһиннэрдэххэ бу күн 1928 сыллаахха Лондоҥҥа аан дойду үрдүнэн бастакы өҥнөөх биэрии эпииргэ тахсыбыт. Онтон 2004 сыллаахха Афинаҕа 28 сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар саҕаламмыттар. Бүгүн Дьокуускай куоракка көрөргө курдук сүрдээх ыраас халлаан, ханан даҕаны кыырпах былыт суох, күммүт чаҕылыччы тыгар, онтон өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 8-9 кыраадыс сылаас, күнүһүн 22, 24 кыраадыс сылаас. Илин эҥэр 9-16, күнүһүн 20, 24, соҕуруу улуустарга 8-13, күнүһүн 16, 23 кыраадыс сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 92, күнүһүн 24, 25, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 11-15, күнүһүн 24, 25 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 12 кыраадыс сылаас, күнүһүн 16, 22, Халыман Дигир улуустарыгар 5, 13, күнүһүн 12, 20 кыраадыс сылаас. Дьааҥыга 3, 13, күнүһүн 16, 24, Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 10-14, күнүһүн 14, 26 кыраадыс куйаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 10 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 6 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күн устата салгын температурата 21, 23 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ, күммүт-дьылбыт туруга итинник буолан биэрдэ. Онтон буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэрбин хатылыыбын 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Онно күндү көрөөччүлэр эһиэхэ этэбин. Бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиэхэ наһаа үчүгэй бэлэхтээхпит, оонньуулаахпыт. Онон дьэ оонньууга көхтөөхтүк кыттаарыҥ уонна бу WhatsApp нүөмэри өйдөөн хаалыҥ диэн бука диэн эһигини бука ыҥырабын. Билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардаҥҥы таһаардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. От ыйын саҕана Покровскай куоракка баар базальт собуота Өлүөнэ өрүһү киртиппитин туһунан видео социальнай ситимҥэ тарҕаммыта. Маныаха Хаҥаластааҕы экология инспекциятын үлэһиттэрэ кыттыылаах борокуруор бэрэбиэркэтэ ыытыллыбыта. Бу түмүгэр өрүс ньууругар мустар эттик икки төгүл, онтон формальдегид 10 төгүл нуорманы куоһарбытын быһаарбыттар. Бүгүҥҥү күн туругунан тустаах дьыала борокуратуура көрүүтүгэр сылдьар. Бүтэһиктээх түмүк бу ый устата биллиэҕэ. Экологический мониторинг иһинэн атырдьах ыйын бэһис күнүгэр эмиэ уу пробатын ылбыппыт, эмиэ үөһэ аллара завод Терикалианынан. Ол онно түмүгүнэн былаана формальдегид көстүбэтэ. Ол кини суох. Ол да буоллар взвешенные вещества химир баар эбит. Түөрт төгүл элбэх буолбут фонтан. Ол иһин былаана биһиги Управление Росприроднадзора по Республике Саха-Якутия бу түмүгү ыытыахпыт. Тоҕо диэтэххэ, завод бэйэтэ билиҥҥи закон быһыытынан кини объект федерального государственного экологического надзора диэн төбөһөр. Бу ый саҕаланыаҕыттан Амма нэһилиэгэр чааһынай дьиэлээх дьонтон кытаанах коммунальнай бөҕү мөһөөччүгүнэн тиэйии олохтонно. Улууска кытаанах бөҕү тиэйиинэн Арчын хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ дьарыктанар. Бу иннинэ тэрилтэ сыл саҕаланыытыттан саҕалаан элбэх кыбартыыралаах уопсай дьиэлэртэн график быһыытынан бөҕү хомуйа сылдьыбыта. Аны атырдьах ыйыттан чааһынай дьиэлээх дьону ылсан үлэлээн саҕалаата. Ол курдук бөҕү болдьоммут бириэмэтигэр нэдиэлэҕэ иккитэ хомуйар буолуохтара урукку курдук бөҕү бэйэҥ тиэйэн сыбаалкаҕа тоҕу тохтоото. Комбинированный сбор буолуоҕа. Онтон сорох уулуссаларга мешковой сбор буолуо. Ол аата ыаллар бэйэлэрин бөхтөрүн эти мусорнай мөһөөччүктэргэ хаалаан бараннар графигынан көрөннөр дьиэлэрин тэлгэһэлэригэр ууран кэбиһэллэр. Онно улаана туох диэн быһаарынныбыт. Былаах ыйыырбыт диэн буолла. Холоро бөхтөөх бөхтөрө таххыбыт ыаллар күрүөлэригэр от күөх өҥнөөх былаах ыйыллар. Онон көрөннөр биһиннэрэ график биһи үлэһиттэрбит суолу уулусалары кэрийэ сылдьан ылыахтара ол бөхтөрү. Ньурба улууһун дьарыктаах буолуу киинигэр быйылгыттан саҕалаан саҥа программа үлэлээтэ. Ол курдук бу программа пенсияҕа тахсыан иннинээҕи саастаах үлэтэ суох уонна үлэлии сылдьар дьону үөрэхтээһиҥҥэ туһуланар. Бу анал программа икки хайысхалаах үлэлиир бастакынан үлэтэ дьарыга суох дьону үөрэххэ ыытааһын, кинилэргэ үөрэнэр кэмнэригэр стипендия төлөнөр. Онтон иккиһинэн үлэлии сылдьар пенсияҕа барыан иннинээҕи саастаах дьону чааһынай тэрилтэлэр үөрэх кииннэрин кытта дуогабардаһан үөрэттэрэллэр. Ол курдук бу күннэргэ маннык үөрэхтээһин саҕаланна. Биир ыс бухгалтерия программатыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын преподавателэ кэлэн аҕыс киһини үөрэтэ сылдьар. Бу чааһынай тэрилтэлэр үлэһиттэрин үөрэппит ороскуоттарын дьарыктаах буолуу киинэ уйунар. Бастакы механизмҥа алта киһи стипендияларын 16 тыһыынча чордон аҕыс ыллылар. Кинилэр учебнай центрдарга Нам Эрэл учебнай центрга тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар уонна Ньурбатааҕы колледжка сварщик, машинист бульдозера, парикмахер, закупка үөрэҕэр уонна 11 бухгалтерия үөрэҕэр үөрэннилэр. Иккис механизммытыгар тыа хаһаайыстыбатын кытта договордаһан аҕыс киһини үөрэтэн хаалаатыбыт 11 бухгалтерияҕа чааһынай тэрилтэлэр бээлэрэ эрдэттэн заявкалааннар манна группа создавайдааммыт оннук үөрэттэрдибит. Республиканы аҕыс сыл тухары салайбыт Егор Борисов 65 сааһын көрсө кини олоҕун, үлэтин сырдатар быыстапка атырдьах ыйын 15 күнүттэн арыллыа. Материал үксэ кэриэтэ интерактивнай форматынан көстөр. Экспонаттар бары ол быыһыгар улахан кээмэйдээх хаартыскалар Егор Афанасьевич үлэтин-хамнаһын арылхайдык арыйаллар. Маны тэҥэ Саха фильм компания кини туһунан анал киинэтин көрөөччү биһирэбилигэр таһаарыаҕа. Материалы ыйтан ордук хомуйбуттар. Быыстапка киириитэ босхо тустаах экспозиция үбүлүөйдээх тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буолар. Биһиэхэ элбэх тэрилтэ көмөлөстө, ол курдук Саха национальнай архива уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанията. Ону таһынан мультимедийная выставка эр буолбатах. Бу биир выставкабыт манна хаартыскалар бааллар. Выставкабыт 15-тэн дьоҕойун 15 күнүттэн бу 2-сүүрбэ сылга дылы ахсынньы ый бүтүөр дылы туруохтаах. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа көрөөччүлэригэр анаан саҥа сериаллары устар. Киинэҕэ уһуллуон артыыс быһыытынан холонуон баҕалаах отуттаах биэһиннээх дьону уонна уон аҕыстаах сүрбэлээх ыччаты атырдьах ыйын уон төрдүс күнүгэр сарсыарда уон чаастан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа дьиэтигэр кастиҥҥа ыҥырабыт. Кытаат, кэл, холонон көр, олоххор сулустаах түгэни мүччү тутума. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүөрэ буоллун. Оттон маара эппитим курдук эһиэхэ оонньуулаахпын бу түһэ сырда, онон дьэ оонньууга көхтөөхтүк кыттыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Ол курдук наһаа чэпчэки таабырыннаахпын, болҕойон истиҥ. Эргийэр даҕаны элэйбэт, барар даҕаны бараммат баар үһү. Хоруйдаргытын 8 914 279 22 612 WhatsApp нүмергэ кэтэһэбин. Кыайыылаахха бу маннык Бу атырдьах ыйын сүүрбэ төрдүс күнүгэр аһаҕас халлаан анныгар Туймаада стадиоҥҥа сахалыы бэртээхэй ырыа фестивалыгар эһиги бүтүмэ бу сайын диэн ырыа фестивалыгар икки билиэти буор босхо бэлэх тутуоххут. Онон ыксаан хоруйдаргытын WhatsApp нүмергэ ыытарга тиэтэйиҥ диэн ыҥырабын. Онтон билигин бу, бу кэмнэргэ ханна даҕаны ходуһаларга от хомуурун үлэтин үгэнэ буолар. Онуоха дьэ өрөспүүбүлүкэҕэ от хаамыытын туһунан биһиэхэ бүгүн бу түһ сарсыарда телефонунан билиһиннэриэҕэ. Тыа хаһаайыстыбата министиэристибэтин үүнээйини үүннэриигэ, мелиорация уонна материальнай-техническэй хааччыйыыга департаменын салайааччытын солбуйааччы Вячеслав Владимирович Гаврильев. Вячеслав, үтүө сарсыарданан Балаһыанньаҕа республикаҕа от балаһыанньата хайдаҕай билиҥҥи туругунан? Доҕорум, бүгүҥҥү туругунан оттооһуҥҥа 11 тыһыынча 779 единица техника тахсан үлэлии сылдьар. 9992 звено, ол иһигэр 1858 механизированное звено, полумеханизированное 4971, конно-ручнойдара сөбүлэҥ дьаллар 300 единица. Ону таһынан илиинэн охсуу саха иһигэр онон-манан бааллар, оннугу техникатаҕы оттооһуннар, олор 2 772 звено диэн информация берэллэр улуустар. Саха сиригэр 33 973 киһи окко тахсан үлэлии сылдьар. 292 тыһыынча гектар оттуур ходуһа бүгүҥҥү күнүнэн охсуллан турар. Саха сирин улуустарыгар быйыл 479 тыһыынча 336 тонна от былаанынан турар. Ону былааны билигин улуустар арыйда кыранан прогнозтаан олороллор. 407 тыһыынча 668 тонна диэн. Ол былааны кинилэр бэйэлэрин ардах түһүүтүнэн, кураан турбутунан игин саарбаҕалааннар прогнозтарын биэрэн олороллор. Ити прогноз биһиэхэ биэрэллэр Ол диэн биһи эрдэттэн министерствоттан решение ыламмыт кинилэргэ көмө көмө наадалаан көмө ыытарбытыгар административнай өттүтүгэр үлэлэри ыытарбытыгар наадалаах. Бүгүн атырдьах атырдьах ыйын 13 күнүгэр 60% оппут оттонон турар. Ол аата 2 867 тыһыынча тонна. Ити булаана ити көрдөрүү былырыыҥҥы оттооһун көрдөрүүтүн 37 бырыһыанынан ситэн иһэбит. Ону таһынан силоснай траншеяларга 1 тонна угулла сытар силоснай культуралар уонна сенаж 204 тонна эргиллэн сытар баҕаналарга. Билигин болҕомтону ууран олорор биһи Түөрт улууска оттооһунугар итиннээх Хаҥалас, Нам улууһа уонна Уус Алдан, ол таһынан биллэн турар Верхоянскай района. Бэйэтиннэргэ көмөнү ыытарбытыгар правительство решениелара бэлэмнэнэн үп-харчы оттооһуннарыгар барыахтаах. Ол да буоллар ити улуустарга туохтара прогнозтара 6 7 бырыһыаны көрөн олороллор. Ол да буоллар, кинилэр бу көрдөрүүлэрин оттооһун көрдөрүүлэрин ситэн олороллор. Верхоянскай районтан ураты. Миэхэ кылгастык итинник. Алексей. Вячеслав Владимирович, эйиэхэ махтанабыт иһитиннэриэҥ иһин, оттон хайдаҕын да хайдаҕын да иһин ото атырдьах ыйа сайыҥҥы ый буолар, онон дьэ билигин даҕаны үтүө сайыҥҥы күннэр үүнүөхтэрэ диэн бигэриллээхпит, онон дьэ отчуттар бука диэн бу күннэри былдьаһыктаах күннэри баттаһаҥҥыт, тото оккутун дэлби оттооҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ото бу тыа хаһаайыстыбатын тематын салҕаатахха бу бу ый 14-15 күннэригэр сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция туһунан кэпсии кэллэ. Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун учуонай секретаря Феврония Васильевна Николаева. Үтүө астырданна. Үтүө астырданна. Феврония Васильевна, дьэ, бу Конференция бу Саха сиригэр 22 төгүлүн ыытыллар. Былырыын холобура Монголияҕа ыытыллыбыт былааны быйыл Саха сиригэр дии. Дьэ бу конференция сүрүн сыала-соруга тугуй? Бу туһунан биһи көрөөччүлэр баһалыстаһырдатар. Бу конференция буоллаҕына 1998 сыллаахтан тэриллэн тыа хаһаайыстыбатын Сибиирдээҕи тыа хаһаайыстыбатын Российскай академиятын Сибиирдээҕи отделениета көҕүлээһининэн саҕаламмыта. Бу быйыл Абаһаха иһэригэр буолара биһиги урукку директорбыт Степанов Аял Иванович ынырык улахан туруорсуутунан, кини туруорсуутунан буолла. Бу конференция сүрүн сыала диэн бу тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр институттара, үөрэҕин тэрилтэлэрэ бары биир санааны ылан уопсай опыт атастаһан чинчийиини бииргэ хайдах ыытар боппуруостарын усулуобуйатын кинилэртэн опыт атастаһар условиятын тэрийии буолар. Бу сайдыыны производственнай потенциалын сөптөөхтүк туттуу ньымаларын атастаһыы, фундаментальный уонна прикладной проекторы бииргэ оҥоруу проекторы бииргэ оҥоруу туохпутун көмөлөөн бу туохха конференцияҕа хайыахтаахпыт саҕалыахтаахпыт. Бу конференцияҕа быйыл кимнээх кытталлар? Бу конференцияҕа быйыл 105 киһи кыттара күүтүллэр. Россия араас куораттарыттан уонна тас дойдуларыттан сүүрбэ сэттэ ыалдьыт иһэр. Сорох ыалдьыттарбыт уже кэллилэр. Ол курдук бу Сибиирдээҕи федеральный научный центртан Сибиирдээҕи научно-исследовательский институт Кормов, Сибиирдээҕи научно-исследовательский институт экономики сельского хозяйства, физико-технический института, Красноярскайдааҕы, Новосибирскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институттара, ну, государственный аграрный университеттара Белгородтан иһэллэр. Ити манна куораттара ааттаатахха итинник, онтон омук дойдуларыттан эттэххэ була Кытайтан Хазалюсянскай академия учуонайдара иһэллэр. Казахстантан научно-производственный центр зернового хозяйства үлэһиттэрэ иһэллэр уонна Белоруссияттан научная академия национальная академия наук академиктара иһэллэр. Чахчы даҕаны чахчы даҕаны сүрдээх улахан киэҥ тэрээһиннээх балысханнаах конференция буолаары турар эбит. Ото дьэ бу конференцияттан чуолаан бу Саха сирэ тугу кэтэһэрий, тугу туруорсарый? Ото биһи сүрүн туруорсуубут диэн бу тас омук дойдулары кытта Россияны кытта сотрудничество диэн. Биһи буллаҕына былырыҥҥаттан холобура былырын Монголияҕа буолбут диибит, онно буоллаҕына Аял Иванович бара сылдьыбыта уонна туох сотрудничество с Монгольской академией наук сотрудничество туоҕун баттаһан кэлбитэ. Илии баттаһан кэлбитэ. Аха, ол туоҕунан чинчитинэн буллаҕына биһи проект суруйа сылдьабыт, сүөһү иитиитигэр проект суруйа сылдьабыт. Онтон бу быйылгы буоллаҕына конференцияттан биһи күүтэбит эмиэ бу элбэх баҕайы институттары кытта, омук дойдуларын кытта биир уопсай программа тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар олоҕур сайдыытын бу уларыйа турар диалог ол онно кинилэр холобура тас дойду омуктара хайдыылаах баҕайылар ити бу чинчийии үлэтигэр онно биһиги булла кинилэртэн опыт атастаһаммыт программа биир программаны хуруйуохпутун баҕарабыт. Онтон чахчы даҕаны бу конференцияҕа бары биир интэриэстээх дьон кэлэр буоллахта. Онно бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын бары салаатыттан булла дии. Да олох бары салаатыттан кэлэллэр. Ол курдук земледелие өттүгэр, растениеводство өттүгэр, сүөһү, сылгы иитиитин өттүгэр учуонайдар бааллар. Ону таһынан технология, пищевой переработка технологтара иһэллэр. Так, уонна буоллаҕына аан дойдутааҕы ой Всероссийский научный исследовательский институт животноводства уонна коневодства кинилэр была уже кэлэ сылдьаллар манна уонна уже кинилэр үлэлии сылдьаллар ааһа бииргэ биһи учуонайдарбытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьаллар онну кытта ити умнан кэбиһэн эппэтэхпин Австрияттан институт ветеринарной медицины эдэр учуонайа Симона айыллар кэлэн үлэлэһэ сылдьар ол. туохтары кытта, учуонайдары кытта. Феврония Васильевна бу түһэ сырды быысарыт булангын кэлэҥҥин биһиэхэ туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Кырдьык даҕаныттан бу үрдүк таһымнаах тэрээһин үчүгэйдик ааһыа диэн бигэрэллээхпит. Онно туруоруммут сыаллар бары силиктэрин ситиэхтэрэ диэн баҕа санаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр тобиһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдук Айылҕаҕа буортулаах холура иһит суйар тирээпкэлэртэн, губкалартан ураты эһиги атын көрүҥү эмиэ туһаныаххытын сөп. Бу туһунан сиһилии Карина Семенова сюжетыттан билсиэххэ. Нааттаах үүнээйиттэн собуоттарга быалары, мөһөөччүктэри, көбүөрдэри ааһан суумканы, атах таҥаһын оҥорон таһаараллар. Онтон киһи бэйэтэ ылла да иһит сууйар, эти аалынар, тэрээпкэлэри баайан таһаарыан сөп. Бүгүн биһиги иһит сууйар сотор тэрээпкэ оҥоробут. Кини айылҕаҕа туох да буортун аҕалбат. Холобура, эһиги билигин күннээх олоххутугар губка, араас тэрээпкэ, химическэй свойстволаах тэрээпкэнэн туттар эбит буоллаххытына, ол тэрээпкэ сотору кэминэн буортуйан, айылҕаҕа буортун аҕалыан сөп. Манна улахан сатабыл ирдэммэт. Хаһаайкалар оскуолаҕа үөрэммит үөрүйэххитинэн төгүрүччү эбэтэр уһун синньигэс быһыылыаххытын сөп. Баайыахха наада. Бу курдук наһаага таппакка сымнаҕастык Бу тэрээпкэбит бэлэм буолла. Эһиги хайдах баҕарар размергытынан баайыаххытын сөп. Бу кини жуут бэйэтэ хатыы буолан араас кирдэри-хохтору ыраастыыр, игин ыраас фиери, химическэй раствордар соччо анатата суохтар маннык тэрээпкэни кытта. Ити курдук экология рубрикатыгар эһиги туһалаах сүбэлэри иһиттигит, онон дьэ тускатыгар туһаныҥ диэн бука диэн баргытын ыҥырабыт. Оту биһи биэриибит салҕанан барар, бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробун. Ол курдук Далбар Хотун сурунаал главнай редактора Гуннара Байгильдина бүгүн бу түһэ сырды ыалдьыттыыр. Гуннара үтүө сырдынна. Үтүө сырдынна. Дьэ бу үгэскэ кулуйбут Далбар Хотун күрэс быйыл бэрт интэриэһинэйдик уратытык ыытылынна интерактивнай күрэх диэн. Онон дьэ бу салгын куйаарынан ыытыллыбыт күрэх ыытыллар күрэх туһунан баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатар. Оттон куйаар симиннэҥҥэ интернет нөҥүө ыытылларын биһиги ааспыт биэриилэргэ эмиэ этэн турабыт, кэпсэтиибит билэр. Оттон дьоннор далбар хотуттарбыт, улуустарбыт бары далбар хотуттара бары билэллэр. Куоластааһын ыытыллыаҕа атырдьах ыйын 15 күнүттэн, ол аата өйүүн болар буолла дии. 15 күнүттэн атырдьах ыйын 25 күнүгэр дылы. Хайда быһыылаахтык ыытыллары? Куоластааһыммыт саха тириэ печать.ру сайтка киирэҕит. Киирэн бараҥҥыт куоластааһыҥҥа баттыыгыт. Ол баттаатаххытына биһиги сэттэ кыттааччыларбыт номинанткалар тахсан киирэттэрэ хаартыскалара аан бастаан тахсар. Онтон бэйэлэрин тустарынан дьылҕаларын тустан историялара, таптыыр идэлэрэ тахсыаҕа, бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин кэпсиэхтэрэ, кэтэх хаһаайыстыбаларын, олохторун-дьаһахтарын. Ол туһунан үчүгэй баай 3-5 мүнүүтэлээх видеоролик тахсар. Онтон аха уоннаттан биһиги хаамай фишкабыт диэххэ дуу аныгылыы эттэххэ сурутуу били сүүрбэ биэс сылбытын хайааммыт сурутуу биллэрбиппит 25 сурутааччылаах буолуохтаахтар. Онно хаамай көхтөөхтүк кыттыбыттарынан Чурапчы, Горнай улууһа уонна хаамай элбэх төрдүн биэс сурутааччылаах Нам улууһа таҕыста. Онтон Ото бу финалга хас киһи таҕыста уонна кимнээхтэри? Финалга диэн. Финалга оттон манна мин аан бастаан далбар хотуттан биһиэхэ кыттыбыт далбар хотуттарга төһө даҕаны от үлэтэ, үүнээйи олордубута, уоппуска, олох киһи олотоһуох сайыҥҥы былчаактаах күндэрдэ буолбуттарын иннигэр биһиэхэ кыттыбыттартан активнай баат бэйэлэрин көрдөрбүттэн наһаа үөрэбит уонна махтанабыт кинилэргэ. Ата ааттаатахпына ханна финалисткаларбытын. Ол курдук финалга Намтан Аманатова Мария Николаевна таҕыста. Хоту дойдуттан Эдьигээнтэн Винокурова Тамара Васильевна, Чурапчы улууһуттан Ноговицына Боя Семеновна, Таатта улууһуттан Павлова Галина Лукинична. Уонна Мэйэ Хаҥаластан Семенова Татьяна Коммунаровна, Горнайтан Осипова Полина Прокопьевна, оннуттан Үөһээ Бүлүүттэн Павлова Дария Николаевна тахсыбыттартан эҕэрдэлиибит. Истинник Далбар Хотун редакциятын аатыттан. Онуттан этиэхпин баҕарар манна Далбар Хотуҥҥа кытталларыгар киилэр хаамай үчүгэйдик кэтэх хаһаайыстыбаларын көрдөрбүттэрэ, дьиэ кэргэннэрин кэпсээбиттэрэ, онуттан видеоларын устубуттар, онтон наһаа долгуйаллар, ыйыталлар. Ирдэбилэ уларыйбатах буоллаҕа дии Ирдэбилэ уларыйбатах. Отол сурутуута хаамай главное били хүрбэ сурутааччыбыт элбэтээрибит хайаабыппыт. Ото дьэ бу кыйылаахтары бэлиэтээһин наградалааһын хаһан буолуой? Кыйылаахтары наградалааһыныттан куйаар ситимнэҥҥэ күрэс балаһынньатын быһыытынан бу сэтте номинанкалар таххаллар дии. Ол номинанкалар тахсыбыттарыгар куоластааһын ыытылыннаҕына, интернет ситимэ ыытылыннаҕына, куоласка хаамай элбэх куолаһы ылбыт далбар хотун кыттааччыбыт. Далбар хотун аатын онно ылар. Ол аата бile аһаҕас буолун онно чэһинэй, интэриэһинэй буолун диэн. Туохта итиннэ хуох. Онтон ол куоластааһын ылбыт буоллаҕына кэнники наҕараадалааһыммыт биһиги алтынньы 11 күнүгэр Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр дьоро киэһэбитин бырааһынньыктыыбыт. Ол бырааһынньыкпытыгар бии барыларын бу сэттэ кыттааччыны барыгытын ыҥырабыт биһиги. Бырааһынньыкпытыгар дьонно наҕараадалаһан буолуоҕа. Далбар хотуммутун уонна киилэр оттон бэйэлэрин программаларынан көрдөрүөхтэрэ буоллаачы. Бунар өссө төгүл биһи көрөөччүлэрбитигэр хатылыахха бу куоластааһын ханна ханнык сайтка ыытылларый? Куоластааһын саха печать.ру сайтка уонна улус медиа сайтарыгар икки сайтка тэҥҥэ кириэхтэрин сөп. Биир ссылкатын ыытыахпыт бу кыттааччыларбытыгар. Ол ссылканы бэйдэн аймахтарыгар, доҕотторугар тарҕатахтара буоллаҕа дии. Атырдьах ыйын 15 күнүттэн, ол аата өйүҥҥэттэн, атырдьах ыйын 25 күнүгэр дылы ыытыллар. 10 күн устата. Онон чата бары активно кыттыылыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Спонсордарбытын аттыырым буолуо. Биһиэхэ спонсордарынан буоллулар Алмаз Эргенбан, Алмаз Эргенбан, Көмүлүөк Саха иһитин национальнай маҕаһыына, Саха Республикатын аҕаларын түмсүүлэрэ, Харысхал ювелирная фирма уонна Сардана фирма. Гуннары бу түһэ сырда кэлин биһиэхэ ыалдьыттаабыкка туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт уонна бу үгэскэ кулубут үтүө тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааһыа диэн бигэ эрэллээхпит. Махтанабыт. Ото күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабын мин маарын эһиэхэ оонньуу биллэрбитим ол курдук дьэ таабырыным туох диэн этэ. Эргийэр даҕаны элэйбэт, барар даҕаны бараммат баар үһү диэн. Онуоха дьэ бу кыайыылаахпыт, билигин билиэхпит ким кыайбытын. Бүтүмэ бу сайын диэн атырдьах ыйын 24 күнүгэр Туймаада стадиоҥҥа аһаҕас халлаан анныгар ыытыллар сахалыы ырыа фестивалыгар икки билиэти бэлэх тутуоҕа. Онон билигин дьэ телефоммүтүн арыйа баттыыбыт, көрөбүт уонна бастакы сөптөөх хоруйу ыыппыт киһини булабыт. Мегафон абонена 64 сэттэннэн бүтэр. Дьэ кыайыылаахпытыгар биһиги биэриэбит кэнниттэн хайаан даҕаны эрийэн тиийиэхпит. Онно бу билиэттэри хаһан хайдах кэлэн ыларгын эйиэхэ быһааран биэриэхпит. Ото күндү көрөөччүлэрбитигэр этиэх тутаах тустаахпын Саха телевидение үҥкүүлээ диэн бырайыакка эмиэ сайаапкалары хомуйар. tv.nvk собакamail.ru диэҥҥэ эһи сайаапкаларгытын кэтэһэр. Үүммүт күнү туһалаахтык атаарыҥ, бары этэҥҥэ сылдьыҥ, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.